ហើយចំណុចទី9គឺសូមកុំភ្លេចយកផ្លូវធរឬផ្លូវកដាលទៅគ្រប់គ្រងកុំតឹងពេកកុំធូរពេកបាទបាទសួស្តីបងប្អូនបាទអរគុណច្រើនឃើញវីដេអូការឡើងហើយហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទចង់និយាយពីកត្តាគ្រប់គ្រងកត្តាគ្រប់គ្រងនៃការដឹកនាំដើម្បីដឹកនាំជំនាញដឹកនាំបុគ្គលិកយើងដឹកនាំក្រុមយើងឲ្យធ្វើការល្អហ្នឹងដល់តែអ្នកគ្រប់គ្រង manager មាន leadership ក្នុងខ្លួនអញ្ចឹង leadership និង management គឺខុសនឹង manager គឺខុសគ្នាអញ្ចឹងការដឹកនាំ leadership គឺជាការដឹកនាំមនុស្សដើម្បីប្រើចិត្តសាស្ត្ររបៀបម៉េចដើម្បីធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានល្អតើបើ management វិញគឺដំណើរការនៃការដោះស្រាយហើយនឹងការគ្រប់គ្រងធនធានមនុស្សវិញតើមនុស្សនឹងមានបញ្ហាអីអញ្ចឹងត្រូវដោះស្រាយវាម៉េចពីម៉េចប៉ុន្តែ leadership គឺយើងរៀបចំផែនដូចបើគិតទៅដូច marketing និង sales ហ្នឹងបាទសួស្តីម្ដងដោយសារមានការសនំពោនៅក្នុង inbox ខ្លះហើយក៏ដូចជាបងប្អូនដែលគាត់ជួបគ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងក៏គាត់តែងតែឲ្យខ្ញុំ live រាល់ថ្ងៃហើយដោយសារតែកត្តាពេលវេលាហើយអញ្ចឹងពេលខ្លះយើងនៅក្រៅ live ទៅវាខ្មាស់គេដែរតាមសាធារណៈតាមអីអញ្ចឹងមានតែថ្ងៃណាខ្ញុំមកដល់ office ខ្ញុំមាន2កន្លែងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំនឹង live ជូនបងប្អូនបាទជំរាបសួរអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកដឹកនាំទាំងអស់អ្នកគេហៅ manager គឺត្រូវតែមានភាពជាអ្នកដឹកនាំក្នុងខ្លួនហើយអ្នកដឹកនាំក្នុងខ្លួននឹងគួរតែអនុវត្ត9ចំណុចនេះវាជាការចែករំលែកនៅចំណុចនៃការគិតរបស់ខាងខ្ញុំទី1ខ្ញុំសូមឲ្យ manager ទាំងអស់គឺគាត់កុំខ្លាចក្នុងការឈរតំណែងជាប្រធានបាទឈរតំណែងជានាយកឈរតំណែងជាអ្នកដឹកនាំក្រុមហ៊ុនឬក៏អ្នកដឹកនាំក្រុមបាទកាលណាយើងហ្វែយើងខ្លាចយើងពិបាកក្នុងការប្រាជ្ញចិត្តសាស្ត្រក្នុងការគ្រប់គ្រងបុគ្គលិកអញ្ចឹងទី1សូមកុំអោខ្លាចគឺត្រូវតែឈរនៅក្នុងតំណែងរបស់យើងសិនហើយចំណុចទី2គឺត្រូវតែមានអាជីពមានជំនាញហើយរៀនវាបន្ថែមបើយើងអត់មានគឺយើងរៀនបន្ថែមបាទរៀនអភិវឌ្ឍបន្ថែមអញ្ចឹងកុំខ្លាចបន្ទាប់មករៀនជំនាញអីដែលយើងឧទាហរណ៍យើងគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងយើងរៀនជំនាញនឹងបន្ថែមរៀនមួយគ្រូ2ឬក៏3គ្រូមកតើយុទ្ធសាស្ត្ររបៀបម៉េចខុសគ្នារបៀបម៉េចបាទចំណុចទី3គឺត្រូវតែមានតិចនិចដឹកនាំហើយមានបច្ចេកទេសមានតិចនិចតែមិនយល់ថាពេលណាយើងប្រើធរក្តៅពេលណាយើងប្រើធរត្រជាក់ពេលណាយើងប្រើជាមួយកម្មកោពាក្យណាសំដីរបៀបម៉េច volume ប៉ុណ្ណាបើទៅប្រើកម្មកោពេលខ្លះយើងអាចធ្នមពេកបានទេយើងអាចធ្នមសលេងយើងពេកបានទេគឺប្រហែលជាគាត់អត់អាចស្ដាប់ហើយអត់ឮហើយគាត់គិតថាយើងអត់និយាយជាមួយគាត់ប៉ុន្តែបើបងប្អូននិយាយជាមួយបុគ្គលិកគឺសំដីផ្សេងទៅហើយភ្ជាប់ដល់ clear មិនអីមិនអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមានតិចនិចឬក៏បច្ចេកទេសនៃការដឹកនាំបាទចំណុចទី4គឺយើងត្រូវធ្វើការសម្រេចចិត្តបានត្រូវហើយរហ័សតន់ចិត្តកុំឲ្យនៅពេលដែលគេសួរយើងជិះមេគេអីហ្នឹងតែងតែចាំសិនចាំមើលខ្ញុំគិតសិនអីសិនអត់ទេមកភ្លាមគួយគិតភ្លាមមកឆ្លើយតបភ្លាមភ្លាមមកបាទអត់ថាអូខេតោះសម្រាប់ចិត្តចឹងសម្រាប់ចិត្តចឹងខុសទៅខ្ញុំអ្នកទទួលអញ្ចឹង
con trai dương chưa chặt xuồng mà dương bổ dương chim mà nữ đại a cát đại hiên hay kì ở trong ban mê na đại chạm mơ sân chạm mơ ngày khói chạm nhầm sao vậy cứ ở đây cứ ở toàn kì mà chị cam vẫn cứ cứ tranh dẹp kì mà lấy cứ lướn là hát hơi là vào lọ cho nói tiếp hiểm xong ao gas mẹ chặt hai mình cả tôi có tại công công bê mẹ chặt khó khói tay chỉ bắt đầu con trai ô mau vì quạt xua nhôm nó lại ông hiệp năng xua lại bị thi nó quạt dương ở bàn cất sai lươn về đây nhôm ở từ tôi có thể ở để dương mê cái cứ dương thời đại từ tôi có thể ta miên ca từ tôi có tới một ca sầm đặt chất bao dương nghe bằng vốn công công đại dân con trai này tôi có thể ở để tại dương chân sầm mẹ chất bị mót dương hai dương thời đại tôi có thể tiếp mũi cứ thường miên cũng đặt với chữ miên cũng đặt hay play là o mưa tới bộc lực những cứ quạt trăng là o chỉ mùi dương trăng ao cầm dương nó chụp chì trăng ao cầm muôn dương nó smooth nó càng nghe chẳng đó tại dương tốc chất quạt chẳng bởi dương ót tốc chất quạt thế thôi mấy cái ót ban phò này ai ta mấy anh đi pra đừng tốc chất được ấy miễn bộc lực nhưng khác quạt dương chỉ làm hai cái ban bỏ sẽ phải quá đấy ta khi nhóm đo bạc khai ở nhà vào ngay đó sao thật khác tục chất đồng lấy bạc khai ở bọn nhà cứ chỉ lạc khó này càng nghiệp bọn nhà mà tính quật dụng tiếp bằng bớt cứ dân thở tầm miên ca sọp sai đo đồng nắng bằng hát đo đồng crom dương à bó đồng miên ý cứ viết dùm khăn á chứ chỉ nhẹ đăng trở trên kế dương chỉ mê kế dương thở tái đó bỏ miền nó nông crom bậc ca chỉ cột cây muối đều cột trong hồn nhúc miên mà chụp vào mà nẹt chân thời chân miên ca ấy bỏ đồng miên ấy play ấy cứ xe cho cột sen họ nốt tục khi em trong ban là nông muối ở việt lào xa được trong hồn kỳ hay sao chân à cam sắp xa à cam đo đồng nắng hát đo crom dương trên này hai chân nói tiếp mình thấy cái ca đại dương đặt thời thứ cứ dương thời tại mình đặt lại được họ ưu tiên là crom cái này mùi nhưng đặt càng như có tùm bảy một chân là tập hoa quật đại thơ đồng phân mình đôi nước địa bàn bàn dương thời tại chết sự kê ta ta cả đại thơ nước là tập hoa quật dạng nà đại cầm rất nà đại bà quật ưu tiên ta dương đại ấy bị mùi đó đắp dương ai xin mấy ta quật thơ ban bồng bơ ta bà quật thơ khổng bồng bơ dương bằng riêng quật tại bà riêng ở chết dương đâu thì là con đang chênh mà dương đâu thì là con đang chênh đàm bấy ấy kia miền là cạch vừa rứ có mà chất nam môi tiết bằng hàng sân hạt đại mà chứng nếu cho bà tục chất quật với đôi ở vai đại dương đồng phân tốc mình đôi ở vai ra đồng phân tốc dương thử scan quạt bạn chẳng nói về đại dương scan hết dương chập đam ao bình tục quạt như ngay bạn hay cho nó tìm bằng bốn chỉ cho nó trong cái nếu cứ nhôm chọn áo ấy manager chọn áo nhẹ đập nôm được ót đập nôm tam thua tam về thua tam thua thì chết công vô hăng xa công vô thua con cầm lạng tới thừa cứ chi diếm đắc nôn tan và biệt hết đồng phò xây cái đó cầu viên miên hết đồng phò này ở trong bóng phốn ai xua sầm nụ bán đào xa tài ở dương vi lươn đá ở cái nhóm mình trong là sở hợp dự cái đấy máu dương lại mấy bạn là chỉ bạn đọc mua một tí mà chấn sừng khâm tha bông ôn nâng anh vọt tám tỷ muối nhưng xong rồi tha bằng quỳnh cả là bông ôn là quật châu máu quật ở bàn này vậy ok chấn tỷ muối cứ cùng khai khổng ca cho đầm này chỉ vật thiền cùng thơ mê kia ao thơ mê kia hết riêng ắt hiền nó rung rí hay tiếp theo cứ ca avi vót cứ chủng niên mà chúng dương thời tự nhiên đôi mình còn tại bậc thiên thế này nơi nhóm nhóm ao tự nhiên
sọt khó mà vẹt sẽ đập hẻ mối sẽ đồng bất lối buồn hỏi bởi thầy dưỡng ớt khai làm bấy ớt quát miên lê đơ xích đồng luôn bạn cho nói tí bấy cứ miên tịch nếch nâng và chạy cả tế bạn tịch nếch xâm khán ấy cái đó vì mình ai thua đã ớt miên tịch nếch đã ớt xin nhiệt đã ớt ấy bạn học quân ở bạch môn tá hay tí buồn cứ thua khá sẻ chất mấy kế tới tay là khá flexible hay toàn bề bạn hay chúng ta tì pram cứ chúng ta tì pram cứ cast mẹ chặt bao nhiêu cứ dân thời tầm miếng ca tụ khó trời hay ọt miên rồi nặng tụ con trào gây thế bạn tì bầm mũi cứ dân miên cùng nứt với chúng miên tới đó bộc lực nặng trong à nâng bản dương hiên và cô càng như kỳ đôi giờ ngày mà sớm mới khi nhóm bạn từ sông phố vượt lại lịch lán kinh ca đất non và Adam tê sở đoạn trời xuân thần thất lục đất non tam lợi biệp đo cùng nật với chữ miến đo cuốn cháy hai quát miên ca tổ có tới là à quay đại tranh màu nâng cứ rụp bổng môn kẹt miền biệp mấy biệp mấy nâng cứ nông niêm quạt thì nè đắc nón cứ quạt hiện từ tuổi quạt tới ta vì là o vì là sao vì ấy nó cứ quạt này bạn hãy quạt miếng cạp sọc sai đo đầm nặng và tìm bằng bớt chun từ đó bộc lực à vậy đây là o vậy là ấy dương sốt hẹp là cầm càng như dương hai chữ nói tìm bằng bấy cứ thử thứ cái ca à vậy đã ao thua nó cứ dương thử tại scan quạt dương thử tại dục là tập phòng quạt thật ban đó cầm rạch nà phía rồi bàn cầm rạch nà bàn đo dạng nà hai càng nhìn bọc quật hay chùm nạc tìm bằng bốn cứ xong cầm plích vô plâu thoa rưu plâu cả đá ta cầm cồn cầm tăng bếch cầm thu về bạc chẳng dừng đất non đòi vô và thoa vô vô phiếp để chạy vô từ vô phiếp hẹp lần phòng cho bóng ốt bà miên xùm nụ ấy ai ai xua non bán hay bà ọt thế nhằm xùm bật cả lại tầm bần ấy bà bà xưa xưa đây gái xưa xưa đây bà ok chẳng cái miên ca chạy xùm lệ thờ bà bần này thế bà thế mà bọn ôn ở admin xong nổ ấy xong bật lại đó bọn ôn ok ở con xong gầm thập bọn ôn đừng chui lại đừng xe vô cùng lực đằng ở đây đã từ không internet nông Facebook nhưng cái tạo khá thế hay những trai mình lại từ mật vẹt bỏ dương từ cầm của xa bỏ dương từ bọn ôn dương đã quạt miễn trong ban phim chỉ nè cục rồng phim chỉ nè tắc non bạn chương phẩm muốn cho nói nít chun po ở bông ốn chụp chơi bạn ở con trăn